siouc nyei sic sinx sienx fim. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi orqc, mbuo mv maaih Ging-Sou nor mbuo mangc, yie doqc jienv mbuo mangc jienv wuov fangx linh duqv nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix, siouc camv-nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longx douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Ninh gorngv mengh nyei orqc, mbuo buangh zuqc sic, dongh siouc kouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc orn-lorqc. Orn-lorqc mv gunv gorngv ih zanc caamx baav mbuo zuqc seix, oix zuqc siouc, oix zuqc sinx. Mv deix naaiv bun cing gorngv mbuo zien-zien sienx nyei. Mv caamx naaiv bun cing mbuo mbuoqc haaix dauh zien-zien sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh nyei sienx fim yiem haaix ndau, yiem haaix dauh naaic, mv maaih mv deix sic naaic, mbuo hnangv naaiv buatc sinx duqv. Nyungc-nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaiv, hungh hec gorngv bun mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, hungh hec gorngv mbuo ceng orqc. Mv baac maaih sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc hnangv mbuo buatc maaih domh wuon-baengc, maaih domh orqv nyei sic cuotv daaih, maaih domh sic domh baengc yiem mbuo nyei maengc, bun cing gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx, mbuo sienx Tin-Hungh waac fai mv sienx orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh nyungc-nyungc cuotv daaih se longx nyei, longx nyei bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv longc nyungc-nyungc cuotv daaih sinx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo gauh haih zien-zien sienx yaac haih gauh sienx duqv wuonv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Maiv maaih haaix nyungc cuotv daaih. Gorngv taux yie mbuo, se gorngv yie mbuo mangc tong Ziouv nyei m'zing, maiv maaih nyungc cuotv daaih bun yie mbuo horpc zuqc peix fuc nyei, weic zuqc nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv nyei za'eix, weic bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv, bun yie mbuo haih sinx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo haih ziangh, haih zoux gauh zuangv Yesu Giduc camv faaux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, dongh yiem yie mbuo buangh nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac maaih Singx Lingh zanc-zanc yiem yie mbuo nyei hnyouv, orn yie mbuo nyei hnyouv, nunc yie mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih juangc jienv doqc jiu-baang mienh, bun ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz yiem ninh mbuo m'normh, njiec taux ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo mv daan gorngv dorh mingh zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh mingh zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, mv baac bun ninh mbuo gengh haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo duqv haiz duqv hiuv weic tengx yie mbuo ganh, mv baac weic bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac douc mingh bun ganh dauh mienh, weic zuqc maiv maaih Yesu, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, ninh mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc. Mienh mv haiz mienh douc kuv fienx, ninh mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih sienx kaux Tin-Hungh, mv haih heuc Yesu nyei mbuox. Baulo gorngv mbuox taux Lomaa Saengv nyei mienh, ninh mbuo zuqc heuc Yesu nyei mbuox, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo zuqc mbuox mienh taux Yesu Giduc se dongh haaix dauh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv yiem yie mbuo maengc yietc kang jiex yietc kang, Zaangc Diex, meih longc ziex nyungc nyei sinx yie mbuo nyei maengc. Yie laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Laengz zingh Ziouv dongh yie mbuo mv gaengh buangh zuqc nyei, mv baac tov Ziouv mbenc jienv yie mbuo nyei maengc, mbenc jienv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, bun yie mbuo haih mangc taux wuov ndaangc hingv, mangc taux tin-dorngh, liuz bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei naaiv baamh gen. Se gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih mbenc yie mbuo nyei maengc daaih mangc taux yietc liuz yiem nyei dorngx, yiem naaiv baamh gen naaiv duqv longx fai buangh ciouv fai, mv gunv haaix nyungc sic, naaiv gengh benx minc zinh nyei ziangh hoc, caamx baav nyei ziangh hoc naaic, yie mbuo gengh haih diev duqv nyei. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo nyei sienx fim mv zuqc sinx nor, mbuo nyei sienx fim mv zuqc sinx, mv zuqc seix, mbuo mv zuqc seix, mv zuqc sienx fim oc, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh zien-zien sienx Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv zuqc, mbuo gorngv mbuo ganh sienx Yesu, mbuo gorngv liuz mv deix waac oc, mbuo mv zuqc sinx, mv zuqc seix nor, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu? Fai gorngv mbuo sienx fim naaic hnangv haih wuonv? Tin-Hungh hnangv haaix nor haih sinx mbuo nyei sienx fim? Mbuo naaic gaax, Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo nyei sienx fim? Tin-Hungh longc haaix nyungc seix mbuo nyei sienx fim? Sinx liuz nyei sienx fim naaic hnangv haaix nor yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv nor buatc duqv cing nyei fai? Zuqc sinx nyei mienh naaic, mbuo buatc oc, zuqc sinx nyei mienh naaic, se gorngv ninh mbuo sinx liuz nyei mienh nor, ninh mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Zuqc sinx nyei mienh oc, ninh mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh. Zuqc sinx liuz Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo jaa bungx hnyouv Tin-Hungh. Zuqc sinx nyei mienh oc, ninh mbuo jaa haih hnamv Tin-Hungh, jaa haih ei Tin-Hungh, jaa haih zuangv Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Zuqc sinx nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, zuqc sinx nyei mienh hnangv nor. Zuqc sinx liuz naaic mbuo buatc gauh cing, gauh nqaengc, gauh mengh jiex. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang oc, mbuo haaix dauh hiuv duqv m'zaang Ging-Sou nyei? M'zaang Ging-Sou naaic dongh mbuo gorngv taux gorngv sienx fim nyei mienh. Sienx fim nyei mienh nyei Ging-Sou oc. Yiem m'zaang Ging-Sou naaic mbuo buatc taux maaih sienx fim nyei mienh. Maaih haaix dauh sienx fim mienh mv zuqc sinx ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo nyei sienx fim naaic gauh cing jiex, gauh nqaengc jiex oc? Mv maaih haaix dauh oc. Mbuo buatc taux gauh zien jiex, gauh wuonv jiex, gauh dingc jiex, gauh ziepc zuoqv jiex oc. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo duqv sinx liuz sienx fim naaic, ninh mbuo gengh hnangv nor. Mouz laanh mienh mbuo doqc oc, yiem tin deic douh daaih taux siang-ngaengc waac nyei mienh, dongh ninh mbuo mbuox duqv fiev jienv wuov maaih sienx fim nyei mienh, mouz laanh mienh zuqc sinx ninh mbuo sienx fim. Ninh mbuo, mbuo buatc sinx liuz nyei mienh, Apc^laa^ham nyei maengc mbuo buatc ninh sienx gauh wuonv. Mbuo buatc taux mouz laanh mienh oc, yiem siang-ngaengc waac mienh zuqc sinx liuz mienh, mbuo buatc sienx, mbuo sienx gauh wuonv. Mbuo nyei Ziouv oc, ninh daav mbuo oc, ninh fai ninh sinx mbuo naaic hnangv daav nyaanh nyei mienh. Gorngv taux daav nyaanh nyei mienh oc, hnangv daav nyaanh oc, longc douz sinx oc, sinx nyaanh fai sinx jiem, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Tin-Hungh longc ziex nyungc sinx mbuo. Zinh ndaangc yie faix nyei wuov jiex sunx wuov, wuov jiex nor mbuo buatc oc, yie buatc mienh daav nyaanh, ninh mbuo zorqv nyaanh an jienv liuz zorqv douz, ninh mbuo buov jienv douz oc, ninh mbuo cui jienv douz. Liuz zorqv nyaanh an jienv liuz cui caix caix deix buatc douz zieqc hiaangx gorx, liuz buatc nyaanh oc, buatc nyaanh wuov, douz buov gorx nyaanh yuqc nzengc mingh. Liuz buatc nyaanh nyei nqaaiv mbiouh jienv gu'nguaaic oc, liuz nor mbuo buatc ninh mbuo douz guangc deix oc, liuz zien nyaanh nyei ga'ndiev oc. Zien nyaanh mv baac ninh mbuo zuqc buov nyaanh nyei nqaaiv cuotv mingh. Zien jiem hnangv nor zuqc hnangv nor buov cuotv mingh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh zuangv ninh, gauh hiuv duqv ninh, gauh hnamv ninh, gauh ei ninh, gauh haih zorqv guangc dongh wuov torngv mbuo caux Tin-Hungh, mv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Naaic zuqc nyei mbuo buatc yiem mbuo jiu-baang yaac hnangv nyei oc. Sortv mbuo zaah longx nyei nor mbuo buatc oc, dongh wuov Tin-Hungh sinx nyei mienh, ninh mbuo sienx fim gauh wuonv Tin-Hungh. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic zuqc sinx nor, ninh mbuo sienx fim gauh wuonv. Mv zien sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo zuqc sinx nor, buov cui mi'aqv. Naaiv hnangv nor, hnangv nyaanh nor, zien nyaanh nor, jaa buov jaa cing oc. Jaa nyei nyaanh nor, jaa buov jaa cui. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Naaic gengh nqaengc gorx yiem naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc oc, Tin-Hungh longc ziex nyungc sinx mbuo nyei sienx fim. Maaih deix oc, Tin-Hungh longc wuon-baengc sinx mbuo nyei sienx fim. Maaih deix naaic cuotv liuz ninh mbuo butv baengc, haih daic nyei baengc naaic, ninh mbuo mv jamv fingx, mv yienc. Nyei youz, yie buatc yietc dauh zoux nyungc zeiv oc, zuov taux ninh mbai mv haih dongz aqv, bueix juov nor, nor mbuo zoux zuiz mv haih mingh zoux aqv, nor se haih yienc. Maaih deix nor Tin-Hungh mborqv njaaux mv dien hnangv, yienc mi'aqv. Maaih deix naaic gengh mborqv njaaux hniev gorx se haih yienc. Maaih deix Tin-Hungh longc wuon-baengc sinx. Maaih deix Tin-Hungh longc kouv naanc sinx. Maaih mienh duqv longx nyei mienh naaic ninh mv lorz Tin-Hungh oc. Mbuo buatc taux dongh ninh mbuo maaih domh wuon-baengc, domh kouv naanc maaih haih daic nyei nor, ninh mbuo se daaih gorngv, o, ninh mbuo lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh longc ziex nyungc kouv naanc. Deix baav Tin-Hungh longc mienh hoic oc, longc mienh hoic mbuo, longc mienv hoic mbuo. Mbuo buatc Ging-Sou naaiv camv gorqv mienh hoic, mienv hoic. Deix baav norm baav deic-bung naaic Tin-Hungh longc hungh jaa hoic. Longc hungh jaa hoic. Yiem mbuo deic-bung nor, hungh jaa mv gaengh hoic, ninh mbuo dangv jienv baengc hnangv. Ninh mbuo zeix deix mbuo nyei mv baac ninh mbuo mv gaengh hoic mbuo. Maaih deix zorqv hnangv nor se daaih mbuo buatc oc, sortv hungh jaa gorngv mv bun mbuo buoqc zaangc ndongc naaiv lauh nor, mbuo ngorc nyei fai wuov deix? Mbuo buatc sinx duqv sienx fim ndongc naaiv nqaengc aqv, ngorc wuov deix mbuo hiuv duqv gorngv zien sienx Tin-Hungh nyei oc. Mv ngorc yaac mv buoqc zaangc duqv nyei lorqc. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx nor, mv baac mbuo guangc guenx mv buoqc zaangc yaac duqv nyei. Mbuo buatc mbuo nyei sienx fim zuqc sinx deix oc. Naaic hnangv nor nyei, longc hungh jaa daaih zoux bun mbuo nyei maengc hnangv nor. Zeiz nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh yie haiz ninh mbuo gorngv mbuox yie, ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo yiem biauv muangx doz duqv nyei lorqc, daaih fih hnangv nyei. Yie gorngv hnangv nor, mbuo yiem biauv oc, mangc TV mienh nyanc hnaangx, mbuo yiem biauv mbuo beuv nyei fai oc, ganh nyungc nyei. Yiem biauv mienh nzaaux douz oc, mienh yiem wuov lomc nzaaux douz, yiem biauv buov douz, meih yiem biauv mangc TV naaic, douz bun meih haih siouv nyei fai? Maiv haih oc. Tin-Hungh ceix mbuo benx jiu-baang mienh aah, benx mbuo gapv zunv nyei mienh aah. Sin naaic meih haqv ndutv mingh yiem norm dorngx naaic, mv haih yiem lauh, ninh waaic mi'aqv, ninh daic mi'aqv, mv nqanx ndutv naaic. Weic naaiv jienv gorngv mbuo gapv zunv yiem Ging-Sou naaic, mv gunv zuqc mienh zeix, zuqc hungh jaa zeix, zuqc mienh daix, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux haaix nyungc baac, zorqv mbuo doqc Gong-Zoh Sou mbuo hiuv duqv nyei oc. Deix baav ninh mbuo ndamv muonz ndamv seix zuqc bingx jienv gapv zunv. Deix baav ninh mbuo zuqc bieqc ndau-ndiev mingh gapv zunv. Deix baav ninh mbuo zuqc bingx jienv lomc gapv zunv. Mv baac sienx Yesu mienh naaic yietc nyungc mbiuv naaic, mbuo buatc gapv zunv buoqc zaangc benx norm sin nyei mienh. Naaiv mbuo mangc taux mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei, tin deic douh naaic, Mv maaih jiex orqc. Meiv Guoqv deic-bung naaiv ninh mbuo oix ih zanc orqc, waaic nyei jien fouv ninh mbuo oix, mbuo sienx Tin-Hungh duqv lorqc. Yiem mbuo ganh biauv sienx duqv mi'aqv orqc. Mbuo ganh sienx mv duqv gorngv mbuox mienh, mv dungx mbuox mienh taux mbuo sienx nyei jauv, mbuo ganh sienx yiem mbuo buonv-deic maengc, zoux dongh mbuo sienx nyei orqc, nqaai jienv mingh, nqaai jienv mingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux sinx jiex nyei sienx fim naaic, sinx naaic gengh jienv haic nyei ziangh hoc. Yie gorngv mbuox, mv maaih haaix dauh zuqc sinx nyei mienh gorngv, O, sinx naaic mv mun, sinx naaic mv kouv, sinx naaic mv nzauh, sinx naaic mv aqc duqv diev. Mv maaih haaix dauh orqc. Mbuo zuqc Tin-Hungh sinx mbuo nyei ziangh hoc naaic, nzunc baav naaic yiem mbuo nyei maengc orqc, zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic, mbuo zungv nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh leih go gorx mbuo orqc. Tin-Hungh daaih yiem go gorx mbuo mv bei, Tin-Hungh mv yiem fatv mbuo mv bei, daaih Tin-Hungh mbuo gorngv haaix jauv Tin-Hungh mv haiz mbuo. Zuov taux mbuo doqc Ging-Sou orqc, doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv leih go mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Mbuo gorngv taux naaiv naaic, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv gorx mbuo. Weic naaiv yiem Lomaa Sou da'8 zaang mbuo buatc taux mv gunv maaih haaix nyungc siec baac Tin-Hungh hnamv gorx mbuo naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux naaic. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh longc mbuo buangh nyei sic sinx mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei sienx fim, gaatv guangc dongh haih bun mbuo nyei sienx fim mau nyei dorngx. Hnangv yie gorngv orqc, zinh ndaangc naaiv qam mienh orqc, nanv buoz naaic, mv jienv haic orqc, buatc mienh nanv duqv nyei, nanv duqv nyei orqc. Yie caux nyei janx-doic orqc, zunh doz doic nanv buoz da'yietv jiex nzunc orqc, haiz ganh nyungc gorngv nanv hnangv oix bungx guangc aqv. Zinh ndaangc naaiv yie mbuo buatc doic naaiv, weic zuqc mbuo ndaangc yie mbuo naaic norm-norm buoqc zaangc naaic yie mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv zaah Ging-Sou, juangc jienv caangh laangh nyei jauv orqc. Yie buatc doic naaiv nanv buoz qam jienv orqc, hnangv nor jangc dorn mv baac mbuo hnangv nor qam jienv. Liuz zueiz juqv ndorqc nor, juqv ndorqc nor, taux daaih meih zueiz meih nyei, yie zueiz nyei. Meih mv nangc caux yie gorngv waac, mv nangc caux gorngv waac, mv jienv mbuo mv gorngv. Liuz jiex daaih norm buoqc zaangc orqc, da'yietv jiex nzunc bieqc daaih orqc, mbuo naaiv mbuo buatc mienh ndongc naaiv waaic, lungh ndiev ndongc naaiv waaic, cuotv daaih zoux waaic ninh zungv gamh nziex baengc. Hungh jaa zungv gorngv haih baengc haih haeqv ninh mbuo. Hungh jaa gorngv baengc haeqv longx nyei mienh, waaic mienh zungv haeqv mv zuqc ninh mbuo orqc. Mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zungv gamh nziex gorngv doic liemh buoz nanv zeiz nor, nanv buoz nanv jienv oix bungx guangc, nanv jienv sitv dongz. Haiz ganh nyungc gorngv, O, yie duqv nanv nyei doic nyei buoz nor, haiz ganh nyungc gorngv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei mbuo buatc taux, zuov taux mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac hiuv duqv Tin-Hungh gengh longx gorx mbuo mbuo. Tin-Hungh naaic longc ziex nyungc dongh mbuo buangh nyei sinx mbuo nyei sienx fim. Sinx liuz nyei sienx fim naaic, hoqc linc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic bun mbuo gengh gauh wuonv orqc. Hnangv yie gorngv taux nor, sinx liuz nyei sienx fim naaic maiv daan gauh cing orqc. Hnangv jiem nyaanh buov liuz mv daan gorngv gauh cing, sienx liuz nyei sienx fim orqc, sinx liuz nyei sienx fim naaic gauh wuonv yaac gauh dingc. Gauh wuonv, gauh dingc, gauh cing yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'yietv nyungc orqc, yie gorngv taux siouc nyei sic sinx sienx fim nyei eix leiz. Siouc nyei sic hnangv nor sinx sienx fim orqc. Sinx joux waac naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv sinx fai janx nyei waac gorngv purify orqc. Sinx nyei eix leiz naaic zorqv guangc nqoi, bun nqoi zien caux jaav nyei, zorqv nqoi maiv cing-nzengc nyei, maiv zien nyei. Hnangv mbuo buatc taux, hnangv sinx guangc jiem nyei nqaiv, nyaanh nyei nqaiv. Mbuo buatc taux, hnangv sinx guangc la'fapv orqc, mbuo mangc yiem mbuo biauv mbuo hopv wuom nyei ga'naaiv, mbuo maaih ga'naaiv sinx nyei orqc, mbuo purify fai gorngv mbuo maaih filter. Mbuo zungv orqc, maaih deix mienh mingh nzaeng wuom maaiz wuov. Wuom yiem biauv daaih camv gorngv wuom-nangh zungv mv haih. Loz-hnoi mienh gorngv lorqc, zinh nyaanh haih nzengc lorqc, wuom-zingv zungv haih nzengc nyei, mv baac mbuo nyei biauv wuom daaih taux mbuo biauv zanc-zanc daaih. Mv baac naaic mbuo gorngv naaic wuom mv nzengc orqc. Hnangv nor mbuo zuqc mingh wuov poux maaiz wuom dongh wuov saax jiex nyei wuom, ninh mbuo sinx jiex nyei wuom daaih, dongh mv maaih gaeng, mv maaih la'fapv nyei, mbuo mangc buatc nzang nyei wuom. Dongh nyungc wuom naaic sinx naaic hnangv nor, sinx nyei sienx fim naaic maaih eix leiz gorngv sinx guangc zuiz, caeqv nqoi zuiz caux longx nyei sic, bun nqoi cing-nzengc caux mv cing-nzengc nyei, zien caux mv zien nyei. Hnangv Baulo hnangv naaiv gorngv, da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 17 yiemc naaiv gorngv, Weic naaiv Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih. Ninh gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh oc, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi, maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv, ninh ziouc zipv meih mbuo. Yiem Yaagorpc Sou da'4 zaang da'8 yiemc gorngv, oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Oix zuqc nzaaux nzengc mbuo buoz, oix zuqc nzaaux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Wuon-baengc taux mbuo deic-bung dauh, haaix dauh hiuv duqv gorngv zuqc nzaaux buoz. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo nzaaux nyungc buoz nor, mv zeiz gorngv nzaaux buoz liuz mbuo muoqv zuqc ga'naaiv la'hopv. Hnangv mbuo muoqv zuqc ga'naaiv la'hopv, mbuo zuqc nzaaux mbuo nyei buoz, weic zuqc mv nzaaux mbuo buoz haih maaih baengc hoic mbuo. Mv baac mbuo nyei hnyouv oc, guoqv zuqc la'hopv nyei sic. Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Haaix nyungc haih nzaaux duqv mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih oc? Cuotv liuz Yesu nyei nziaamv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac, cing-nzengc nyei waac nzaaux mbuo. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac nzaaux mbuo, bun Yesu nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Hnangv jiem zuqc douz sinx oc, hnangv jiem zuqc douz buov sinx, nzunc baav mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim yaac zuqc douz buov sinx nyei. Yiem wuov loz-ngaengc waac oc, wuov deix mienh lunx mienh gengh zuqc douz buov sinx oc. Zaangc zienh, mbaapv njiec zaangc zienh mv zuqc douz buov, mv zaangc zienh mienh zuqc douz zoi njiec douh nzaaux, domh douh nzaaux. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo zaangc Ziouv, yie mbuo sienx gorngv Ziouv haih tengx yie mbuo nyei. Ziouv mv tengx yie mbuo, yie mbuo mv zaangc zienh. Ninh mbuo zorqv deix mienh lunx mienh zoi njiec domh douh nzaaux, douz nzaaux douz hiaangx gorx, zorqv zoi njiec nyei mienh douz buov daic nzengc. Ninh mbuo buo dauh njiec mingh, douz mv zieqc yietc nyungc, liemh ninh mbuo lui yaac mv zieqc, liemh yietc nyungc mv zieqc, mv baac buatc Tin-Hungh oc daaih njoux ninh mbuo. Yiem ga'nyiec mienh buatc maaih Tin-Hungh daaih njoux ninh mbuo. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux sinx naaic hnangv nor, oix zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc hnangv douz buov nor nyei, yiem mbuo maengc naaic nzunc baav naaic douz jaa jorm, douz jaa hiaangx, jaa haih sinx mbuo nyei. Hnangv jiem nor, mbuo buatc buov liuz nor, jaa cing. Jiem naaiv yie buatc mbuo maaih deix, jang maaih deix bieqc maengx, yie buatc mbuo dangh jienv jiem daaih. Yie buatc nyei maa maaih diuh limc nor, yie ninh buoz yie laaic duqv jiem nor. Yie gorngv, Maa, meih dangh jiem limc naaic yaauc aqv. Ninh gorngv, O, naaiv jaa yie ga'naaiv nduov mienh hnangv lorqc. Weic meih mv hiuv duqv mienh nor, meih hiuv duqv naaic jiem nor, mangc daaih buatc nqoi yangh nyei. Mv baac ninh gorngv naaic jaa nor. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Se gorngv meih mv sinx nor, meih mangc mv hiuv orqc. Mv baac dorh mingh buov nor, jaa ga'naaiv yietv douz yietv jorm deix nor, deix ga'naaiv yangh ndutv mi'aqv, buatc hieqv hotv jieqv nyei gu'nyuoz mi'aqv. Zien jiem naaic meih dorh mingh sinx nor, jaa sinx ninh jaa zien weic zuqc jaa nyei cuotv mi'aqv. Mv baac jaa nyei meih buov nor, ninh waaic nzengc. Naaiv bun mbuo mangc daaih hnangv jiem nor, jaa buov jaa cing. Mbuo nyei maengc nor, zanc-zanc zuqc buov jienv, zanc-zanc sinx jienv mbuo sienx fim, jaa sinx jaa sienx fim. Yietc nyungc jiex nyei, mbuo haih gauh zien, gauh jaaix, gauh maaih jaax-zinh weic zuqc mbuo duqv sinx jiex daaih orqc. Yie mangc taux nyei maengc, yie hoqc taux naaiv hoc dauh, nyei maengc gengh yietc kang yietc kang maaih yietc nyungc nyei. Yie saauv bun mbuo maaih deix gorngv, m'dauh mienh aah, buangh zuqc mv dien fai fiuv sic mbuox nzengc mienh orqc, nyei maengc naaiv yietc kang maaih kang mv maaih yietc caamx orqc. Yiem yie jiez gorn orqc, jiez gorn njaaux Tin-Hungh waac naaiv mv maaih yietc caamx gorngv nyei maengc naaic gengh mv maaih yietc nyungc sic naaic, mv maaih. Caamx baav zuqc mienh gengh borqc. Caamx baav yie ganh sin maaih baengc. Caamx baav yie maaih, yie mv daaih gorngv yietc nyungc longx jiex nyungc longx. Yie jangx zuqc yie douc doz maaih dauh mienh ninh muangx taux zinh ndaangc maaih douc nor, nyei buoz za'naaic goiv liemh zeih goiv huv daaih sietv daaih. Mingh ndie-sai zoux gorx lauh gorx zoux nongx daaih. Liemh zeih zaux goiv mun daaih. Zoux ziex laaic lauh nongx daaih. Liuz liemh zeih za'naaic bueix njormh, bueix njiec hnangv mbeix buatc mi'aqv, bueix njiec mbeix buatc. Ziangh muonz mbeix taux lungh njang. Sin njormh nyei mv baac nqorngv-famv njormh. Yietc kang jiex kang jiex kang, zanc-zanc mv maaih nzunc gorngv mv maaih nyungc. Mv baac yie hnamv taux gorngv mv maaih mv deix sic nor yie njien-youh gorngv fungc aqv. Yie hnamv oc, mv maaih mv deix sic nor yie njien-youh gorngv nor. O, njien-youh nor meih jiez sin daaih lungh muonz zanc meih mv jangx taux Tin-Hungh loh. Njien-youh nor lungh muonz zanc meih mv jiez sin daaih meih mv muangx ninh nyei waac loh. Njien-youh gorngv nor meih hnamv taux ziex nyungc mingh ndau, mingh ndau sau, mingh ndau nziaauc loh, mv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv loh. Weic zuqc meih zaux mun daaih meih mv haih mingh, meih se daaih jangx taux Tin-Hungh. Weic zuqc meih bueix mv njormh, meih se lungh muonz zanc meih jangx taux Tin-Hungh. Weic zuqc meih maaih ziex nyungc sic daaih meih se daaih jangx taux Tin-Hungh. O, hnangv naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih sinx nyei sienx fim, bun nyei sienx fim gauh zien deix, gauh jaaix deix, gauh maaih jaax-zinh deix. Cuotv liuz maaih sic sienx mbuo nyei sienx fim oc, mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim naaic zien oc. Nyungc-nyungc longx nyei sic naaic mbuo haih hiuv duqv gorngv meih sienx naaic zien oc. Zien jiem zungv oix zuqc sinx, jaa sinx jaa zien nor, mbuo nyei sienx fim naaic gauh fatv oix zuqc sinx, sinx dongh waaic nyei jauv. Yie mv maaih deix sic nor maaih ziex nyungc nyei oc. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, zien sienx Yesu mienh naaic jaa sinx jaa wuonv. Jaa sinx jaa wuonv. Maiv zien nyei mienh naaic jaa sinx jaa leih go Tin-Hungh. Jaa sinx jaa tuix bouc, jaa sinx jaa zuqc buov qui. Jiex gorngv hnangv nyei maa nyei dangh buoz limc nor, meih dorh mv dien douz mingh jaamh zuqc naaiv nor, waaic nzengc, mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Mv baac zien jiem nor, meih jaa jaamh ninh jaa yaauc, buov nzengc dongh jiem nyei nqaiv cuotv, nyaanh nyei nqaiv cuotv. Naaiv zuqc seix deix ziouc diev duqv cuotv wuov deix naaic oc. Mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz zien nyei. Yesu ninh ganh gorngv oc, maaih camv nyei oc, biaux Yesu njaaux ninh mbuo gorngv, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc nyanc ninh orv, hopv ninh nziaamv, oix zuqc ndaam jienv ninh ganh nzaangc zaangc jaax gan Yesu mingh. Ninh gorngv hnangv nor oc. Maaih leiz gorngv siev jienv ninh mbuo maengc gan Yesu niaa, mienh camv gorx biaux nzengc, yietc zungv sai-gorx biaux nzengc, zengc wuov deix 12 dauh. Yesu naaic gaax, meih mbuo yaac biaux fai? Ninh gorngv, yie mbuo haaix nor mingh haaix oc, meih maaih yungz maengc nyei nyanc hopv. Ninh mbuo mv haih biaux weic zuqc maaih yungz maengc nyei nyanc hopv oc. Bun cing mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv sinx aac. Se gorngv mv deix wuon-baengc haih sinx duqv mbuo biaux cuotv Tin-Hungh fai haih sinx duqv cuotv mbuo namx Tin-Hungh oc, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei sienx fim naaic gengh zien fai mv zien. Naaiv yie mv zeiz cai taux mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei sienx fim hnangv. Mv baac yie dorh Tin-Hungh waac daaih orn taux mbuo, kuinx taux mbuo, nunz taux mbuo. Weic zuqc yie doqc taux oc, yiem Janx-Indie deic-bung jiex daaih norm buoqc zaangc, 14 hnyangx nyei mienh. 14 hnyangx nyei mienh oc, sienx Ziouv mienh, ninh mbuo deic-bung naaic maaih wuon-baengc, ninh mbuo guon deic-bung ninh mbuo maiv hnaangx nyanc, maaih deix duqv i norm buoqc zaangc maiv hnaangx nyanc aqv ninh mbuo. Ninh mbuo mv nzauh taux baengc hoic ninh mbuo, ninh mbuo nzauh taux maiv hnaangx nyanc daic oc. Yiem deic-bung naaic, 1 billion mienh oc, Indie deic-bung naaic maiv hnaangx nyanc daic kouv gorx ninh mbuo. Ngorc hnaangx maaih deix naaic ninh mbuo hnamv jienv gorngv ninh mbuo, yie doqc taux Mose nyei, Mose wuov dauh janx nyei zingh ginx nor, ninh gorngv maaih buonc janx ninh mbuo maiv hnaangx nyanc lauh haic. Ninh mbuo gorngv mv donx aqv, mbuo nyanc liuz mbuo zoux mbuo ganh daic nzengc. Ninh mbuo mv sienx Yesu mienh oc. Ninh mbuo zoux mbuo ganh daic nzengc aqv, weic zuqc mbuo maiv hnaangx nyanc diev ndongc naaiv kouv aqv. Doix jienv norm ziangh hoc oc, Tin-Hungh bun m'dauh janx Mose dorh zinh naaic ninh daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung doqc Ging-Sou dauh janx oc, dorh jienv deix hnaangx mingh uix ninh mbuo. Liuz ninh mbuo gorngv, Ov, hnangv nor njoux duqv yie mbuo mv nzunc maengc daaih, yie mbuo mv zoux hoic yie mbuo ganh maengc aqv. Hnangv nor tov meih daaih yietc norm buoqc zaangc daaih dorh nzunc naaiv hnaangx bun yie mbuo nyanc, zuqc taux yie mbuo haih zoux gong, haih bietv nyaanh duqv nyanc. Yiem ninh mbuo deic-bung oc, mv daan hnangv nor hnangv, mbuo buatc sinx taux sienx fim oc, deix naaic mbuo buatc taux, mv baac maaih dauh nor 14 hnyangx oc, ninh mbuo zorqv duqv ninh daaih oc, ninh mbuo janx waaic, ninh mbuo Hindu janx waaic oc, meih sienx Yesu mienh, se gorngv meih mv nyiemc Yesu, meih houv Yesu, yie bungx meih. 14 hnyangx mienh oc, ninh gorngv, Yie mv haih hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo mborqv daic ninh mingh. Sienx fim hnangv nor sinx oc. Naaiv yiem Indie deic-bung naaiv ih hnoi mbuo doqc, mbuo mv zuqc yie gorngv oc, mbuo zorqv nzaangc daaih, zorqv mbuo nyei điện thoại fai zorqv mbuo nyei phone daaih, zorqv mbuo nyei ga'naaiv daaih mbuo zatv mangc maah. Yiem naaiv deic-bung naaiv hnoi-hnoi, yiem naaic deic-bung oc, yiem ga'naaiv deic-bung naaic ninh mbuo sinx ninh mbuo sienx fim, meih gengh sienx fai mv sienx? Hnangv Zong Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo zanc-zanc zuqc sinx sienx fim. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo gengh zuqc faix fim sic. Naaiv jiez gorn faix fim sic aqv. Dih hnoi maaih domh sic taux nor oc, mbuo mangc gaax mbuo hnangv naaiv sinx duqv mbuo nyei sienx fim oc. Naaiv gengh jienv nyei mbuo mangc taux naaic, siouc sic oc, siouc nyei sic sinx mienh hnangv oc, mbuo haih guangc mv zoux zuiz hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mv caamx benx nyei dongh oix jiex wuov yiemc Ging-Sou. Mv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc, yie baamz zuiz zoux dorngc. Mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac zoux. Singx Nzung Sou 119 zaang 67 yiemc. Zuqc sinx haih bun mbuo goiv hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, Yie mv gaengh zuqc kouv ziangh hoc naaic yie baamz zuiz. Mbuo mangc ninh nyei maengc nor mbuo buatc aqv, mbuo hiuv duqv cing aqv. Mv baac zuqc kouv nyei ziangh hoc daaih bun yie haih ei meih nyei waac zoux. Maaih camv nyei mienh oc, mv zuqc kouv naaic ninh mbuo mv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Zungv hnangv ninh mbuo zuqc kouv daaih ninh mbuo se hiuv duqv. Nyungc-nyungc mbuo buangh nyei, gunv zaah mangc gaax oc, Tin-Hungh bun mbuo buangh mv deix sic naaiv hnangv haaix nor sinx mbuo nyei sienx fim. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx fim naaic oc, se mv haih ndorqc yiem mbuo gorngv nyei waac. Mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo hoqc taux mv joux waac naaiv, mbuo piatv go gorx. Weic zuqc mbuo gorngv, M'dauh mienh maaih haiz sienx fim gorx, m'dauh mienh maaih sienx fim gorx, m'dauh mienh maaih sienx fim gorx nor. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc. Mbuo buatc dauh mienh, mbuo gorngv dauh mienh maaih sienx fim hnangv, weic zuqc mbuo gorngv hnangv, sienx fim naaic mv haih ndorqc yiem mbuo gorngv nyei waac. Sienx fim naaic oix zuqc ndorqc yiem mbuo zoux nyei sic, ziangh nyei maengc, dau dongh mbuo buangh nyei sic oc. M'dauh maaih mienh maaih sienx fim, buatc maaih wuon-baengc mv baac buatc ninh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Naaic sienx fim oc. Buatc maaih mienh faanv lunc oc, mv baac buatc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nyei. Buatc maaih lungh ndiev ndanc dongz oc, mv baac buatc ninh mbuo maengc wuonv nyei, weic zuqc ninh mbuo ceix wuonv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx. Mbuo ndorqc naaic hnangv nor nyei, sienx fim ndorqc taux lingh wuonh nyei wangc siangx. Sienx fim naaic ndorqc taux mbuo nyei lingh wuonh nyei wangc siangx, fai gorngv lingh wuonh hnangv haaix nor hlo henv. Sienx fim se mv zeiz ndorqc yiem hnangv yie gorngv la'gorngv nyei waac, mv baac ndorqc yiem zoux nyei sic caux ziangh nyei maengc. Maaih Ging-Sou yaac maaih lorqc, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yaagorpc Sou 2 zaang 17 yiemc ninh gorngv, haiz gorngv zuqc ninh gorngv, mbuo zuqc ei jienv zoux. Ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ganh nyei hmien, mangc liuz mingh ziouc mingh mi'aqv, yaac la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien-mueic hnangv haaix nor. Yaagorpc Sou 1 zaang 22 mingh taux 24. Nyungc-nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc oc, hungh hec nyei bun mbuo ceng Tin-Hungh. Longx nyei sic cuotv daaih hungh hec bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, hungh hec bun mbuo mingh heuc Tin-Hungh nyei mbuox, mbuo mingh zaangc Tin-Hungh. Longx nyei sic cuotv daaih, mbuo maaih gong longx hungh hec ceng Tin-Hungh, mbuo maaih zinh nyaanh nyei mbuo hungh hec ceng Tin-Hungh, mbuo mv maaih baengc mbuo maaih hungh hec ceng gorngv ceng Tin-Hungh, mbuo maaih dorngx yiem nyei hungh hec gorngv ceng Tin-Hungh. Mv baac dongh wuov mbuo ndortv nzengc mv deix nyei ziangh hoc, Hnangv Yopv nyei baengc nor, Yopv nyei maengc nor, mv zeiz gorngv dongh ninh maaih nyungc-nyungc ziangh hoc ninh ceng Tin-Hungh, dongh ninh mv maaih nyei nyungc aqv. Fu'jueiv yietc hnoi 10 dauh daic nzengc. Auv gorngv doqc ninh, ndortv nzengc ninh nyungc ninh maaih nyei ga'naaiv. Sin zaangc butv domh baengc. Ninh gorngv, yie la'gaengv cuotv seix daaih, la'gaengv nzuonx seix, yie ziangh fai nzuonx seix, yie ceng Tin-Hungh hnangv. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux sinx nyei sienx fim oc, mbuo buatc taux sienx fim nyei ndorqc bun taux ninh lingh wuonh nyei wangc siangx naaic hnangv nor. Nyungc-nyungc longx nyei cuotv daaih naaic yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nor, hungh heic nyei bun mbuo ceng Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo zuqc sinx nyei ziangh hoc cingx bun cing mbuo nyei sienx fim. Yiem naaiv yie gorngv daaih bun mbuo mangc taux hnangv nor, beiv mbuo beiv taux bun mbuo ih jaax hnoi yiem loh nyei ziangh hoc, mv zeiz yiem jiu-baang nyei ziangh hoc bun mbuo buatc taux sienx fim. Ih zanc naaiv maaih sienx Yesu mienh ninh mbuo zueiz jienv loh weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv ninh mbuo sienx fim zuqc sinx naaiv, dongh naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo sienx fim daaih naaiv, mv zeiz yiem mbuo zueiz jienv jiu-baang buoqc zaangc dorngx gapv zunv nyei dorngx. Yiem ndie-sai nyei biauv oc, janx gorngv mbuo maaih baengc mbuo zuqc daic aqv. Meih maaih yietc hlaax i hlaax, yietc hnyangx i hnyangx meih daic aqv. Yiem ndie-sai nyei biauv, maiv zeiz yiem meih biauv zoux jienv njien-youh nyei, bun cing gorngv meih nyei sienx fim jienv haaix. Meih sin wangc siangx gorngv meih mv maaih haaix nyungc baengc, haaix nyungc longx nyei, meih hungh heic gorngv meih sienx fim, mv baac meih gorngv meih nzuonx seix meih zuqc daic aqv. Meih zoux yiem i ziex caamx nor, maaih ziex dauh dongh mbuo hiuv nyei mienh, dongh mbuo zorqv mbuo doqc taux kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh mbuo nzuonx seix. Ninh mbuo yietv hiuv duqv ninh mbuo maaih domh baengc daaih hnangv, yietv maaih cancer daaih hnangv ninh mbuo daic. Maaih i dauh oc, ninh mbuo heuc apologetics. Nyungc janx i dauh apologetic nyei janx naaic, i dauh janx oc, ninh mbuo i dauh nzuonx seix ih hnyangx. Yietv hiuv duqv maaih baengc hnangv, yietc hlaax i hlaax hnangv ninh mbuo daic mi'aqv. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo sienx fim naaic mv zeiz gorngv yiem zinh ndaangc ziex ziepc hnyangx dongh ninh mbuo njaaux nyei sienx fim mv zeiz. Mv baac mienh mangc taux dongh ninh mbuo janx ndie-sai gorngv, yie mbuo mv haih zorc meih aqv, meih daic aqv, meih nzuonx mingh mangc gaax ninh mbuo sienx fim naaic hnangv haaix nor. Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz yiem loh, mv zeiz yiem jiu-baang, yiem ndie-sai biauv, mv zeiz yiem ganh nyei biauv, yiem zuqc daanh nyei ziangh hoc, mv zeiz yiem zuqc ceng nyei ziangh hoc. Meih nyei sienx fim naaic hnangv nor. Mienh ceng meih nyei ziangh hoc, mienh a'hneiv meih nyei ziangh hoc naaic, naaic mv haih buatc meih nyei sienx fim. Buatc meih nyei sienx fim naaic yiem meih zuqc daanh, yiem meih zuqc ging-borqc, yiem meih zuqc hoic nyei ziangh hoc, cingx haih sinx mbuo nyei sienx fim oc. Naaiv naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc zuqc sinx yie nyei sienx fim? Yie caux nyungc zuqc sinx nyei sienx fim oc. Hnangv haaix nor sinx sienx fim? Mbuo yiem nyei lungh ndiev oc, zorqv mbuo buatc taux mbuo yiem nyei lungh ndiev ih jaax hnoi naaic, maiv gunv haaix norm dorngx, maiv gunv haaix norm deic-bung, mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh sienx hei jienv njiec. Yie sienx gorngv yie mv zuqc gorngv taux naaic, mbuo buatc taux nyei, mbuo yaac haiz taux, mbuo hiuv duqv taux nyei. Mv daaih gorngv sienx hei jienv njiec hnangv, ninh mbuo sienx cou jienv mingh, sienx cou jienv faaux. Mbuo buatc taux haaix nyungc waaic nyei sic baac buatc sienx zorpc nzengc, sienx fim cou gormx fungc aqv. Haaix nyungc mienh mbuo goiv caux nzengc. Hnyouv namx jienv mingh oc, mbuo buatc taux hnyouv namx taux zien leiz jauv, mbuo taux njaaux taux zien leiz nor, ninh gorngv, o, naaiv hnangv nor, horpc zuqc naaic zien leiz a'hneiv gorx zipv, mv baac ninh a'hneiv gorx muangx jaav nyei jauv. Lungh ndiev mienh mbuo buatc ninh mbuo zunc waaic camv jienv faaux. Mienh zoux waaic nyei sic daamv hlo jienv mingh. Oix muangx waaic nyei jauv naaic, mbuo buatc taux camv jienv faaux. Zien leiz ninh mbuo mv oix muangx, jaav nyei leiz naaic ninh mbuo muangx maiv gaux. Maaih Ging-Sou nyei, maaih lorqc. Baulo ninh hnangv naaiv donv taux mbuo oc. Ziex cin hnyangx jiex daaih Baulo ninh gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh longc gorngv-baeqc nyei waac nduov weic zuqc ninh mbuo nyei laangh fim hnangv buov hieqv natv daic mi'aqv nor. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mangc longx deix yiemc Ging-Sou. Mbuo buatc taux lungh ndiev lunc, mienh camv zoux waaic, zoux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh zungv mengh nyei mbuox mbuo gorngv yiem nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, yiem ninh gorngv daaih liuz taux ih zanc oc, maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, gengh maaih mienh guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov, mienv longc mienh nduov ninh mbuo oc, gan ninh mbuo njaaux jaav nyei jauv, beih zaqc zoux hnangv duqv njoux mienh oc, mv baac ninh mbuo zoux sic mbuo buatc taux hnangv nor zoux oc, ninh mbuo zoux waaic zoux orqv nyei sic, mbuo buatc lorqc hnangv hieqv natv daic ninh mbuo nyei hnyouv mi'aqv nor. Mbuo deix mienh hnangv haaix gorngv mbuox mienh naaic oc. Yie hnamv zaaic nyei, yie naaic zanc-zanc haiz mienh gorngv taux zunh jaav nyei jauv oc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv zien, mbuo se hiuv duqv jaav oc. Mv lauh mv lauh haiz maaih guanh mienh gorngv taux nyungc jaav jauv. Maaih guanh mienh mv zuqc nyiemc zuiz aqv. Mbuo sienx Yesu daaih nyiemc yietc nzunc liuz mv zuqc nyiemc aqv. Dorh Hipv^lu Sou da'10 zaang orqc, dorh daaih porv hnangv nor. Hipv^lu Sou da'10 zaang naaic njaaux taux mbuo gorngv yiem loz-ngaengc waac longc saeng-kuv nyei nziaamv ziec yietc hnyangx ziec nzunc. Yiem naaiv siang-ngaengc waac orqc, Yesu nziaamv ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz, mbuo mv zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv ziec hnangv loz-ngaengc waac nor, weic zuqc Yesu zoux ba'gi yungh dorn. Ziec nzunc dorngx yietc liuz aqv. Ninh mbuo dorh yiemc Ging-Sou daaih naaic, aaux Ging-Sou, pienx Ging-Sou, dauh njaaux mienh gorngv mbuo sienx Yesu mienh gorngv nyiemc liuz deix waac duqv mingh lorqc, oix zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux aqv. Ih zanc mbuo buatc maaih mienh camv nyei hnangv nor zoux orqc. Ninh mbuo zoux haaix nyungc sueih binc ninh mbuo zoux, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Hnangv Yesu gorngv nor, maaih mienh heuc yie zoux Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, leih nqoi yie taux wuov hnoi, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo zoux orqv nyei mienh. Yie mv hiuv duqv mbuo orqc. Mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo. Naaiv naaic Yesu gorngv nyei eix leiz nor, yie gorngv buatc taux nor eix leiz ninh gorngv, Yesu gorngv eix leiz naaic, mbuo heuc yie zoux Ziouv aah, zoux Ziouv aah, mv baac mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic, haaix jangx yie mv bun lingc, mv bun leiz mbuo. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu orqc, maaih Yesu nyei lingc, maaih Yesu nyei leiz. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc, ei jienv nyei leiz zoux. Yesu hnangv nor gorngv orqc. Mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc zoux nyei sic, haaix jangx yie mv bun lingc mbuo zoux. Hnangv nor nyei mienh, mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh. Naaiv ninh hnangv nor gorngv orqc. Naaiv gengh mv zeiz hungh heic nyei, naaiv mv zeiz hungh heng orqc. Yesu gorngv haaix dauh zoux yie ba'gi yungh haiz nyei qiex, yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc nyei fai orqc? Lungh ndiev mbuo buatc lunc jienv mingh. Mv daan hnangv, ga'mienh ei ga'mienh nyei hnyouv hanc zoux, camv jienv faaux. Gorngv waaic nyei benx longx, gorngv longx nyei benx waaic, mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex ndongc mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung aqv orqc. Longx nyei ih zanc benx waaic mi'aqv. Waaic nyei sic ninh mbuo funx longx mi'aqv. Waaic nyei sic daaih ceng orqc. Longx nyei sic nor, ninh mbuo daaih daanh, daaih gorngv waaic. Ging-Sou maaih nyei lorqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, naaiv zuqc hnangv nor ziex cin hnyangx jiex daaih I^saa^yaa gorngv orqc. I^saa^yaa Sou da'5 zaang 20 yiemc ninh gorngv, gorngv orqv sic benx kuv sic. Gorngv orqv nyei sic benx kuv sic, gorngv kuv sic benx orqv sic wuov deix, caux hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix mienh zuqc kouv aqv, zuqc zioux aqv, zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Naaiv naaic Janx nyei waac hnangv nor, zuqc kouv naaic, zuqc zioux, zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Ih jaax buatc duqv cing gorqv. Mv lauh yie haiz maaih dauh mienh ninh gorngv, ih jaax hnoi naaiv se gorngv mbuo maaih fu'jueiv longx nyei fu'jueiv nor, mbuo domh mienh zoux waaic nor, ninh mbuo gorngv, O, mv duqv zoux. Mbuo domh mienh mv duqv mingh zoux waaic oc. Mbuo cau fiem daaih mbuo nyei, mv daan gorngv mbuo nyei hmuangv doic nyei mbuox, mbuo nyei mengh dauh, mbuo sienx Ziouv mienh, fu'jueiv heuc mbuo mv duqv zoux waaic nor, maaih deix gorngv naaic, fu'jueiv goiv gorngv mbuox domh mienh zoux naaiv zoux wuov. Mv baac fu'jueiv sueih binc domh mienh zoux waaic nor, ninh gorngv naaic dauh fu'jueiv naaic nongx haic, domh mienh oix zoux haaix nyungc sueih binc ninh mbuo zoux. Fu'jueiv heuc domh mienh mv dungx zoux waaic, gorngv naaic mv benx nyei fu'jueiv, gorngv zoux maux, gorngv naaic hnangv nor. Yie norm haiz daaih naaic hnangv nor oc. Nqemh dauh fu'jueiv naaic gorngv domh mienh zoux duqv maux gorx, heuc domh mienh mv duqv zoux waaic. Fu'jueiv sueih domh mienh zoux waaic nor, zoux zuiz nor, dauh fu'jueiv naaic longx gorx, ninh maa mbuo zoux haaix nyungc sueih binc zoux. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh oc, zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv mv zeiz yie gorngv oc, naaiv Ging-Sou gorngv mbuo zuqc mingh doqc I^saa^yaa Sou da'5 zaang 20 yiemc. Gorngv orqv nyei benx kuv sic, gorngv kuv sic benx orqv nyei sic wuov deix, gorngv hmuangx benx njang, gorngv njang benx hmuangx, gorngv im benx gaam, gorngv gaam benx im wuov deix, dongh deix mienh oc, zuqc kouv zuqc zioux aqv. Heuc jiu-baang mienh oc, haaix dauh douc doz mienh gengh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv douc Tin-Hungh waac. Heuc jiu-baang mienh mv dungx mingh ndortv deic nyuoqc. Mienh gorngv oc, nqemh dauh mienh gorngv ninh mbuo, haaix dauh dorh jiu-baang mienh sueih binc jiu-baang mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv, O, deix mienh naaic longx gorx, hnamv gorx jiu-baang mienh. Yie sienx gorngv yie mv zuqc gorngv taux naaiv mbuo ganh nyei m'normh haiz jiex oc. Maaih mienh mbuox douc doz mbuox mbuo gorngv haaix nor ziangh horpc Tin-Hungh, haaix nor yangh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Mienh gorngv nqemh ninh gorngv. Mv baac maaih deix mienh gorngv sueih binc ninh mbuo zoux, yiem ninh mbuo jiu-baang haaix dauh zoux haaix nyungc waaic sic zoux. Ninh gorngv, O, dauh mienh naaic hnamv haic yie mbuo. Mbuo buatc oc, naaic hnangv nor Ging-Sou gorngv naaic doix-dekc taux baamh mienh njaaux nyei. Tin-Hungh longc mbuo siouc kouv naanc, buangh nyei sic sinx mbuo nyei sienx fim. Da'yietv Bide Sou da'6 zaang da'7 yiemc, yie porv mengh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Weic naaiv, weic haaix nyungc? Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc nyungc-nyungc oc, siouc nyungc camv, camv nyungc nyei kouv naanc, nzauh camv baav, mv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Naaiv mbuo zuqc mangc longx deix aqv. Njaaux Ging-Sou naaiv yietc joux joux waac maaih orn-lorqc. Mbuo zuqc maaih orn-lorqc. Mbuo zuqc maaih orn-lorqc. Mv zeiz gorngv minc zinh zuqc buangh ziex nyungc nyei bun mbuo maaih orn-lorqc, mv zeiz. Mbuo maaih orn-lorqc weic mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo maaih orn-lorqc weic mbuo maaih mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo maaih yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo maaih zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh goux jienv mbuo, gunv jienv mbuo, mbuo gengh maaih orn-lorqc. Bide ninh gorngv naaic mengh nyei naaic, mbuo zuqc nzauh naaic se caamx baav hnangv. Ninh gorngv naaiv, zorqv mbuo mangc naaiv, ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Ninh gorngv taux maaih orn-lorqc, maaih Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih orn-lorqc. Mv zeiz gorngv mbuo buangh zuqc sic mbuo maaih orn-lorqc, weic zuqc maaih Tin-Hungh, mbuo maaih orn-lorqc Tin-Hungh, mbuo caux Ziouv horpc hnyouv mbuo maaih orn-lorqc. Mv baac ninh gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic naaic caamx baav hnangv. Mv gunv gorngv ndongc haaix camv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv maaih gorngv ziangh seix mienh buangh zuqc sic, mv zeiz oc. Nzunc baav mbuo buangh longx nyei, nzunc baav mbuo buangh kouv nyei. Ging-Sou ninh gorngv ziangh muonz nyei wuom-mueic liouc cuotv mv baac njang ndorm mbuo haih njiec nyei. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc, mbuo buangh nyei kouv naaic, naaic caamx baav hnangv, mbuo haih diev duqv nyei. Naaiv weic zuqc haaix nyungc oc? Bide gorngv naaic hnangv nor, zuqc nzauh naaic caamx baav liuz, buangh nyei sic naaic maaih mouz deic nyei. Mbuo oix zuqc sinx oc, weic zuqc mbuo oix zuqc sinx mbuo nyei sienx fim bun mbuo haih zien-zien nyei sienx. Ninh gorngv mv deix sic weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Mbuo mienh nyei waac naaic zoqc nyei mv bieqc hnyouv oc. Janx nyei waac naaic se gorngv dongh wuov joux waac gorngv i nzunc. Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Naaic mv zeiz gorngv taux gorngv buo nzunc nyei. Naaic maaih eix leiz gorngv gengh jienv gorngv fungc aqv, joux waac naaic jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaic gorngv taux naaic. Mbuo mienh nyei waac gorngv zien sienx nyei oc, naaic longx nyei oc. Mbuo gengh zien sienx Yesu nyei, meih gengh zien sienx Yesu, meih gengh zien-zien nyei sienx nyei. Naaic gengh jienv gorngv naaic ninh gorngv taux mbuo, meih gengh weic bun mbuo zien-zien nyei sienx. Meih hiuv duqv meih zien-zien nyei sienx nor, weic zuqc maaih sic yiem meih maengc. Mv maaih sic nor meih deix baav meih zungv mv hiuv duqv meih zien-zien nyei sienx oc. Meih gorngv liuz deix waac hnangv, mv maaih haaix nyungc sinx taux meih nyei maengc. Meih hnangv naaiv hiuv duqv, m'daaih ih zanc mbuo nor, m'buonc mienh naaic mbuo hnangv naaiv hiuv duqv ninh mbuo zien-zien sienx, m'dauh mienh naaic mbuo hnangv naaiv hiuv duqv ninh mbuo zien-zien sienx oc, weic zuqc ninh mbuo maaih sic yiem ninh mbuo maengc, sinx ninh mbuo sienx fim liuz, mbuo buatc oc, zien-zien sienx fai mv zien-zien sienx, mbuo buatc cing aqv. Buangh nyei sic oc, buangh nyei sic naaic maaih mouz deic nyei weic bun mbuo zien-zien sienx, sinx mbuo nyei sienx fim. Doix-doix gitv-gitv lungh ndiev naaic maaih mienh zuqc sinx, weic bun mbuo oc haih sienx duqv henv oc, haih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh. Siouc nyei sic naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Mv dungx bun siouc nyei sic mbuo buangh zuqc nyei naaic, maaih ziex nyungc sic mbuo buangh zuqc naaic, bun mbuo zoux bun mbuo piatv oc. Maaih deix mbuo buatc taux maaih wuon-baengc daaih zoux mbuo nyei sienx fim namx nyei oc. Maaih mv dienv faix-fiuv wuon-baengc sinx hnangv, mbuo zuqc sienx fim namx naaic. Mv zeiz nyei. Mbuo mangc taux zien sienx fim naaic, yiem Ging-Sou dauh nyungc sienx fim naaic, mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh longc ninh nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim, mv zeiz longc sic, mv baac longc ninh nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim caux jienv. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 22 taux 23 ninh gorngv, mbuo ei jienv zien leiz zoux ziouc bun ninh mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, yaac za'gengh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei douz ganh siang-yungz jiex. Tin-Hungh longc ninh nyei waac oc sinx mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex daaih. Se gorngv meih mv hiuv duqv zien leiz yiem meih maengc nor, meih hnangv naaiv haih ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv oc, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, meih mv haih ziangh horpc Tin-Hungh za'eix. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Mbuo mv hiuv duqv mbuo haih ziangh hnangv nor zoux nor, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh za'eix naaic ninh bun cing yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Naaiv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv oix zuqc sinx nyei sienx fim benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Se gorngv meih mv benx siang-yungz jiex daaih nor, meih mv haih sinx nyei naaiv hnangv nor. Oix zuqc ei jienv zoux oc, sinx naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mv gunv haaix nyungc bun mbuo oc sienx dorngc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo sienx pien, sienx piatv, sienx zorpc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc sinx oc. Sinx naaic zuqc zorqv cuotv dongh jaav nyei wuov deix, dongh mbuo sienx dorngc nyei, sienx pien nyei, sienx piatv nyei. Yie caux maaih deix mienh gorngv waac hnangv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi nor, mbuo jiu-baang mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc maaih norm baav dorngx ninh mbuo sienx ninh mbuo dangh limc haih tengx ninh mbuo nqaeqv duqv baengc nor. Jiez gorn nor, yie maaih dauh doic ninh hnangv nor gorngv mbuox yie, yie haiz duqv ninh gorngv jatv haaix nziaauc nor. Ninh gorngv mbuox yie, yie gorngv, Ov, buatc mbuo dangh jienv diuh limc ndongc naaic hlo naaic zoux haaix nyungc aqv? Ninh gorngv, Ov, naaiv yie mbuo dangh jienv nqaeqv baengc nor. Yie laaic duqv ninh gorngv jatv caux yie gorngv haaix nziaauc hnangv, mv zeiz zien hnangv nor, ninh mv sienx hnangv nor nyei aqv. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv zinh ndaangc loz-hnoi dongh ninh mbuo zaangc mienv nyei mienh oc, nor ninh mbuo gorngv, Ov, ninh mbuo ndiux jienv nyungc naaiv haeqv mienv. Gorngv mingh gorngv daaih ninh gengh sienx nyei oc, ninh gengh hnangv nor sienx nyei. Gorngv, Ov, naaiv mv haih lorqc. Naaic nyungc ga'naaiv limc naaic hnangv naaiv haih nqaeqv duqv nyungc baengc aqv. Naaic ninh hnangv naaiv tengx meih dangv baengc, hnangv naaiv tengx meih mborqv baengc aqv. Baengc jiex meih naaic ganh nyungc nyei, m'diuh limc naaiv haih tengx lorqc. Ih zanc mv daan gorngv diuh limc hnangv, ninh mbuo dorh ziepc nzaangc jaax ndiux jienv ga'ndiev. Hnangv nor naaiv gauh haih tengx ninh mbuo. A'hmuangx yie caux maaih dauh youz gorngv waac naaic, mbuo gengh sienx nyei fai orqc? Naaiv ganh norm laangz nyei mienh, mbuo sienx gauh limc naaic, mbuo gengh haih tengx duqv mbuo baengc nyei fai orqc? Butv haa baengc, wuonh baengc, haaix nyungc baengc, ninh gorngv sienx nyei. Yie gorngv naaic, haaix dauh gorngv naaic mbuox meih? Ninh gorngv mienh gox mienh gorngv. Yie gorngv, O, deix mienh gox mienh gorngv naaic, mbuo zuotc jienv mienv nyei waac gorngv. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc mienv orqc, ninh mbuo zorqv nyungc mienv nyei gaengh ndoh jienv ninh mbuo. Yie gorngv mbuox ninh, Zinh ndaangc naaic meih haaix nyungc, maaih dauh mienh guanh mienh ndau orqc, zorqv deix miev daaih njunc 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 daaih, meih gorngv ndoh jienv meih muoc, nqaeqv mienv. Yie gorngv, Deix miev haih haeqv duqv mienv, mienv maiv qaqv orqc. Mv baac meih gorngv mbuox deix mienh gox mienh nor, ninh gorngv, Naaic mbuox mv duqv nqemh meih, mv hiuv duqv leiz nyei mienh. Mv baac meih hiuv duqv daaih meih mbuox ninh mbuo, ninh zungv mv sienx. Hnangv jiex gorngv nor, ih zanc naaiv mbuo hnangv nor zoux nor, laaic duqv hnangv nor. Tin-Hungh naaic nongx ninh nyei waac orqc, sinx mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dongh sienx dorngc nyei jauv naaic, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih sinx cuotv naaic. Yie gorngv meih dangh jienv nzueic longx nyei. Meih dangh jienv orqc, weic zuqc meih maaih dangh longx nyei. Mv baac mv duqv gorngv mbuox mienh gorngv meih dangh naaic weic dangv baengc, weic haeqv mienv orqc. Naaic mv zeiz orqc, mbuox ninh mbuo hnangv nor naaic. Weic zuqc naaic ninh mbuo sienx dorngc nyei jauv, sienx pien nyei jauv, sienx piatv nyei jauv, sienx zorpc nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac oix zuqc sinx deix jauv yiem mbuo nyei maengc orqc. Yie haiz maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo jiu-baang ih zanc corc gorngv daux gaux nor, wuov dauh gorngv ninh mbuo m'zing ndiuc naaiv, wuov dauh gorngv mbeix mbeix naaiv, oix zuqc daux gaux naaic. Yie gorngv, O, mbuo laangz gengh sienx fim hei haic. Mbuo gengh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac orqc, corc hnangv nor sienx naaic. Gu'nguaaz hopv nyorx zungv gauh hiuv duqv deix naaic. Yie gorngv se gorngv hnangv nor sienx naaic, yie mbuo jiu-baang ninh mbuo daic loh. Yie muonz-muonz bueix njormh orqc, mbeix buatc taux lungh njang nzengc, yie zungv jangx taux nyei mbeix haaix nyungc aqv. Muonz baav mbeix buatc yie tiux yie ndoqv. Muonz baav mbeix buatc yie piatv cingx ndaix weic zuqc yie lorz cingx ndaix orqc, tengx nyei dorn lorz cingx ndaix nor, yie mbeix buatc yie piatv cingx ndaix, yie tiux gorx nyie daaih oix daic haic orqc. La'kuotv mboqc gorx siang nyie daaih. Muonz-muonz hnangv nor. Yie mv haih mbuox mienh gorngv zuqc daux gaux hnangv nor, naaic mbuo nyei sin maaih baengc, cingv janx ndie-sai maaih longx jiex ndie-sai daaih zaah nor, gorngv naaic daaih mv haih maaih haaix lorz hiuv zoux, maaih nor zoux haaix nyungc orqc. Daaih diev jienv hnangv duqv mi'aqv orqc. Mbuo zuqc longc Ging-Sou zoux cih cunx ndorqc, zaah ganh nyei hnyouv, zaah ganh zoux nyei sic, zaah ganh nyei sienx fim nyei jauv, mangc gaax haaix norm dorngx dongh wuov mbuo oix zuqc sinx orqc. Bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc. Zuotc Ging-Sou nyei waac mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh corc zuotc jienv mienv nyei jauv, zuotc jienv loz-hnoi jauv, zuotc jienv ziex nyungc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh waac sinx mbuo hnangv nor, mv zeiz gorngv sic sinx mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac oix zuqc sinx mbuo deix jauv. Yie laengz zingh Tin-Hungh orqc, yie haiz mienh gorngv taux deix waac laengz zingh gorngv mbuo jiu-baang orqc. Aav lamh duqv 20 hnyangx daaih orqc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei sienx fim mv wuonv nor. Mv baac mbuo sienx fim gengh wuonv nyei, yie mangc taux nor. Maaih ziex dauh zuqc mingh paaix yiem ndie-sai biauv orqc, zungv zuqc mbuox haaix dauh zuqc mingh zoux norm leiz. Hnangv loz-hnoi mienh nor houv dangh nyunc nor nyungc aqv. Mbuo mv zuqc hnangv nor zoux, mbuo ganh mingh liuz tov Tin-Hungh tengx duqv mi'aqv, weic zuqc yie haaix dauh daux gaux haiz Tin-Hungh haiz nyei. Naaiv naaic sienx fim wuonv naaic hnangv nor, sinx jiex sienx fim naaic hnangv nor. Mbuo mv zeiz bangc kaux mienh nyei sienx fim, mv zeiz bangc kaux nyei die nyei maa sienx fim, mv zeiz bangc kaux yie mbuo jiu-baang dorh jiu-baang mienh sienx fim. Mbuo bangc taux Yesu orqc, yiem mbuo nyei maengc. Naaiv dongh nyungc naaiv sienx fim nyei, sinx jiex sienx fim naaic hnangv nor. Lomaa Sou orqc, 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv, baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz goiv deix hnangv, goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc a'hneiv nyei, duqv nyungc za'eix. Bun Tin-Hungh goiv nzengc orqc. Zorqv mbuo sienx nyei, zinh ndaangc mbuo sienx jauv mv zuqc deix, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor. Naaiv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim, se bun mbuo zieqv duqv haaix nyungc jaav nyei, haaix nyungc zien nyei. Mbuo zuqc hnangv nor, haaix nyungc hoic zuqc mbuo nyei, haaix nyungc tengx duqv mbuo nyei. Mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, yie qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv haaix nor sinx nyei sienx fim? Ih hnoi orqc, Tin-Hungh hnangv nor, qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv nor sinx nyei sienx fim. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh sinx hnangv norm dorngx. Yie gorngv maaih camv nyungc nyei sienx fim Tin-Hungh oix zuqc sinx. Maaih deix mienh maaih gamh nziex nyei sienx fim. Maaih deix mienh maaih gamh nziex sienx fim orqc, ninh mbuo zuqc bun Tin-Hungh sinx ninh mbuo sienx fim. Maaih deix mienh orqc, maaih cai nyei sienx fim. Mv nyungc mienh orqc, ninh mbuo cai sienx fim orqc, ninh mbuo cai taux Tin-Hungh waac, cai taux Tin-Hungh gengh longx bun ninh mbuo, ninh mbuo zuqc bun Tin-Hungh sinx ninh mbuo sienx fim. Maaih mienh maaih zorpc nyei sienx fim. Nzengc-nzengc gox baan orqc, yiem ganh norm deic-bung nyei mienh ninh mbuo maaih zorpc nyei sienx fim. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh, ih zanc ninh mbuo zaangc Ziouv daaih ninh mbuo maaih zorpc nyei sienx fim. Ninh mbuo mv zeiz sienx dorh Ging-Sou dauh Yesu. Ninh mbuo sienx nor, ninh mbuo ganh hnamv taux zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh wuov dauh, liuz ih zanc ninh mbuo zaangc Yesu daaih ninh mbuo yaac zunc Yesu wuov dauh. Mbuo muangx ninh mbuo daux gaux, mbuo hiuv duqv tengx yie zoux naaiv, zorc naaiv, bun naaiv, bun wuov. Mbuo daux gaux mbuo kungx gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz daux caux Tin-Hungh jiu tong nyei. Maaih mienh orqc, maaih liangv nyei sienx fim. Mbuo buatc nyei saah? Maaih deix oc, ninh mbuo maaih gamh nziex sienx fim, maaih deix maaih cai nyei sienx fim, maaih deix maaih sienx zorpc nyei sienx fim, maaih deix maaih liangv nyei sienx fim. Mbuo maaih liangv nyei sienx fim deix naaiv mbuo zuqc bun Tin-Hungh njiec nzungh ndo yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo sienx duqv liangv haic, dangh maaih nyutc daaih pui zuqc nor, mbuo nyei gaeng-zuangx, mbuo nyei njimv, mbuo nyei ziex nyungc nyaux nzengc aqv. Maaih mv dien sic. Naaiv bun mbuo mangc taux maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo buatc taux nqaeqv jienv, dangv jienv oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih sinx mbuo nyei sienx fim yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Sinx jiex nyei sienx fim nor mbuo buatc duqv cing nyei oc. Sinx liuz nyei sienx fim naaic, mbuo hiuv duqv Ziouv camv faaux. Sinx liuz nyei sienx fim naaic, mbuo buatc taux oc, mbuo maaih mbiuv biux mengh oc, yiem mbuo zoux nyei gong, yiem mbuo ziangh nyei. Naaiv mbuo buatc sinx liuz sienx fim naaic, mbuo buatc oc, mbuo maaih benx goiv yienc nyei maengc. Sinx liuz sienx fim naaic, mbuo buatc taux mbuo benx dongh fingv jiex daaih nyei maengc. Mv daan gorngv maaih goiv yienc nyei maengc, maaih fingv jiex daaih nyei maengc. Ging-Sou gorngv, weic zuqc meih mbuo kaux wuonv Ziouv Yesu, yie mbuo nyei maengc ziouc haih fingv jiex daaih. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'3 zaang da'8 yiemc. Mbuo buatc taux fingv nyei mienh naaic ganh nyungc nyei oc. Mv fingv nyei mienh naaic ganh nyungc nyei. Yiem ninh mbuo sienx naaic, sinx liuz nyei sienx fim nyei mienh naaic benx hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh yienc ninh mbuo nyei maengc mi'aqv oc. Tin-Hungh yienc ninh mbuo maengc. Zorngv mbuo doqc taux Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'8 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc, mbuo buatc duqv cing gorx Ko^lin^to Zingh nyei mienh duqv Tin-Hungh sinx liuz ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo nyei maengc ganh nyungc gorx, ninh mbuo maaih orn-lorqc, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Sinx liuz nyei sienx fim nyei mienh benx nangh nyei sienx fim. Yiem naaiv Ging-Sou nor maaih ziex setv sienx fim. Yie oix bun mbuo mangc taux oc, Yaagorpc Sou ninh gorngv taux sienx fim se maaih buo nyungc sienx fim. Yaagorpc Sou da'2 zaang da'1, 14 yiemc taux 17 yiemc gorngv maaih buo nyungc sienx fim. Maaih daic nyei sienx fim oc. Daic nyei sienx fim naaic, maaih mienh mbuo gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac benx daic nyei sienx fim. Daic nyei sienx fim naaic, kungx gorngv hnangv, mv ei jienv gorngv nyei waac zoux caux sienx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv nyungc sienx fim naaic funx daic nyei sienx fim oc. Meih gorngv meih sienx Yesu nyei, mv baac meih mv ei yietc deix Yesu gorngv nyei waac zoux, meih mv ei Yesu gorngv nyei waac ziangh, mv nyungc naaiv Ging-Sou funx benx daic nyei sienx fim. Da'nyeic nyungc oc, funx benx mienv nyei sienx fim. Mienv nyei sienx fim naaic kungx hiuv, kungx haiz, kungx gamh nziex hnangv, mv baac mv ei jienv zoux. Mienv naaic ninh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh pienx Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh gamh nziex gorngv sin zinx jienv nzauh jienv ninh oix zuqc ndortv yietc liuz, mv zuqc daic douz-koiv. Mienv nyei sienx fim naaic hnangv nor, kungx hiuv, kungx haiz, kungx gamh nziex, mv baac mv ei jienv zoux. Mv baac da'faam nyungc sienx fim naaiv yie oix nunz mbuo jiu-baang mienh, oix kuinx mbuo jiu-baang mienh benx dongh maaih nyungc sienx fim. Naaiv nyungc sienx fim naaiv, Janx nyei waac gorngv heuc mbuo nangh nyei sienx fim. Nangh nyei sienx fim naaic, liemh gorngv nyei, liemh hiuv nyei, liemh haiz nyei oc, liemh maaih hnyouv nyei, mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ging-Sou gorngv nyungc naaiv benx heuc nangh nyei sienx fim. Ziangh jienv nyei sienx fim oc, mbuo mienh nyei waac gorngv hnangv nor, ziangh jienv nyei sienx fim. Mbuo haiz liuz ziouc ei jienv zoux, ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic hnangv nor oc. Ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo cuotv mingh, mbuo haih ginv gorngv mbuo maaih haaix nyungc sienx fim. Daic nyei sienx fim, mienv nyei sienx fim, nangh nyei sienx fim, mbuo haih ginv zoux nyei. Mbuo buatc duqv cing nyei oc, ih hnoi aac, yiem Hipv^lu Sou naaic, yie mv oix doqc ziangh zaang Ging-Sou. Mv baac yiem Hipv^lu Sou 11 zaang wuov deix mienh naaic, ninh mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor mbuo hiuv duqv nyei. Yiem wuov loz-ngaengc waac saauv nzengc haaix dauh maaih sienx fim nyei mienh. Yiem siang-ngaengc waac maaih sienx fim mienh mbuo yaac buatc duqv cing yiem siang-ngaengc waac nyei. Ninh mbuo mouz laanh oc zuqc sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Mv maaih haaix dauh oc yiem wuov Hipv^lu Sou nyei mienh mv zuqc sinx ninh mbuo sienx fim, mv zuqc buangh kouv naanc, mv zuqc buangh naanc zingh, mv zuqc buangh hoic. Mv maaih haaix dauh. Mbuo maiv haih wuonv se gorngv mbuo mv zuqc sinx. Mbuo mv hiuv duqv zien sienx fim se gorngv mbuo mv zuqc sinx. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ziangh doix Ging-Sou fai mv doix se gorngv mbuo mv zuqc sinx. Mouz laanh mienh maaih sienx fim nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo naaic, maiv sienx Yesu nyei mienh yaac maaih sienx fim nyei. Sienx fim joux waac naaic, mv sienx Yesu mienh aah, maaih nyei. Mv baac jienv jiex naaic, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh naaic jienv jiex dongh mv joux waac naaic naaic, meih maaih sienx fim nyei. Mv sienx Yesu mienh maaih sienx fim nyei, sienx Yesu mienh maaih sienx fim nyei. Mv baac jienv jiex nyei waac naaic naaic, meih maaih sienx fim yiem haaix dauh? Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo nyei sienx fim yiem Yesu. Mv sienx Yesu nyei mienh oc, sienx fim yiem ninh mbuo ganh. Sienx fim yiem ninh mbuo zienh. Sienx fim yiem ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Sienx fim yiem ninh mbuo hiuv nyei. Yaagorpc Sou 2 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx gamh nziex sin zinx nzengc. Mienv zungv hiuv duqv maaih Tin-Hungh. Mienv zungv gorngv sienx maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv ei Tin-Hungh, sin zinx jienv yiem. Naaiv naaic mbuo buatc maaih camv dauh mienh gorngv ninh gamh nziex gorngv buangh Tin-Hungh nyei mienh oc. Fai gorngv ninh gamh nziex jienv ninh daic mv baac mv hiuv duqv gorngv ninh haih duqv mingh tin-dorngh nyei mienh. Ninh mbuo zuqc zaah mangc gaax ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Weic zuqc ninh mbuo sienx fim zuqc sinx oc. Se gorngv meih gengh zien sienx, zien nyei sienx Tin-Hungh mienh, meih maaih nyungc orn-lorqc. Meih maaih nyungc orn-lorqc yiem meih hnyouv meih hiuv duqv nyei. Naaiv baamh gen naaiv caamx baav, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac meih diev duqv nyei. Meih ngorc mv duqv taux dongh oix yiem yietc liuz nyei dorngx, tin-dorngh yietc liuz yiem nyei biauv. Meih maaih nyungc hnyouv ngorc taux naaiv hnangv nor nyei aqv. Meih mv maaih taux cai nyei hnyouv gorngv maaih tin-dorngh, weic zuqc Yesu ganh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh meih. Sienx Yesu nyei mienh oc, nyei sienx fim naaic yiem Yesu. Mienv oc nyei sienx fim naaic kungx sienx kungx hiuv hnangv, mv baac mv ei jienv zoux. Yaagorpc gorngv kungx haiz kungx hiuv duqv mv ei jienv zoux naaic gengh maiv lamh longc. Mbuo haih sienx wuonv oc, weic zuqc mbuo zuqc siouc nyei sic. Siouc nyei sic oc, mbuo buangh nyei sic yiem mbuo maengc sinx mbuo nyei sienx fim. Maiv maaih wuon-baengc nor, haaix, yie gorngv nor, maaih ziex nyungc faix-fiuv sic yie zungv mv hiuv duqv. Maiv maaih wuon-baengc nor, yie mv zaah taux nyei maengc. Liuz buatc mienh wuov dauh oc, gamh nziex wuov dauh gamh nziex daaih. Liuz hnamv taux gorngv, Yie za'gengh bungx hnyouv Ziouv nyei fai? Naaiv jiez gorn cai zaah taux nyei sienx fim nyei jauv. Yie gengh bungx hnyouv Ziouv fai yie bungx hnyouv Janx gorngv nyei waac? Yie bungx hnyouv hungh jaa fai bungx hnyouv ndie-sai fai bungx hnyouv Ziouv nyei waac? Zeiz lorh, yie zuqc muangx maaih ziex nyungc naaic zuqc nyei, mbuo zuqc muangx nyei, mbuo zuqc doix-dangc nyei. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo zoux nyei sic mv doix-dangc gorx. Liuz mbuo buatc jien fouv naaic deix baav mv zeiz zoux ndie-sai nyei gong, mv baac ninh mbuo gorngv haeqv gorx mienh. Liuz mienh za'naaic gamh nziex gorx ninh mbuo bungx hnyouv naaic daaih. Mbuo buatc taux ih zanc mbuo ziangh mbuo zoux nyei oc, yienc nzengc mbuo nyei maengc. Mv zuqc longc haaix nyungc oc. Nyei maengc yie buangh zuqc ziex nyungc, yie gorngv mbuox mbuo maah oc. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Mienh mingh nzaeng ga'naaiv maaiz oc, yie maiv mingh. Doix jienv yie mingh wuov hnoi oc, Janx gorngv norm huox maaih mienh maaih wuon-baengc. Yaac se mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv maengc ndongc naaiv mv benx nor. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv nyungc-nyungc nyei. Maaih mienh nduqc camv nor, doix jienv yie mingh Costco hnoi, ninh mbuo gorngv, Ov, norm poux maaih mienh butv baengc. Nyei dorn gorngv ninh zuqc koi nyaanh lamz dapv nyaanh wuov mingh doqc sou. Nyaanh lamz buangv nzengc mbuo nyei laangz oc, mv mingh. Norm nqoi nyei mingh taux norm, njang hnoi doqc sou gorngv, dongh yie mingh hnoi naaic maaih dauh Janx nyei naaic gu'nyuoz butv baengc mi'aqv. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai? Mbuo gorngv, Ov, naaiv nzuonx daaih gamh nziex gorngv bueix njormh maiv fai oc. Yie gorngv Janx ziex baeqv ziex cin dauh mienh mingh. Mbuo fungc mv bungx hnyouv Tin-Hungh zoux sic daaih hnangv jangx mbuo mv maaih aqc sienx fim oc. 14 hnoi jiex liuz oc, mbuo haiz nor deix deix. Maaih deix mienh naaiv ninh za'gengh gamh nziex gorngv deix 14 hnoi haih daic nyei oc. Yie gorngv nyei maengc naaiv yie buangh ziex nyungc nyei, Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih njaaux taux yie gorngv gengh zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, yie gorngv mbuox mbuo naaic, oix hlo yiem sienx fim naaic oix zuqc sinx. Zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic maiv zeiz hungh hec. Sinx nyei ziangh hoc naaic gengh aqc nyei, mv baac sinx baac bun cing gorngv mbuo nyei sienx fim. Yie sienx gorngv zinh ndaangc yie wuov lomc zaangc zungv maaih ndie baqv Tin-Hungh zungv goux jienv yie nyei. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih naaic, mv zuqc ndongc naaiv gamh nziex lorqc. Zungv tengx duqv yie ziex nyungc oc. Yie wuov lomc zaangc oc, ga'sie kouv gorx mv fungc aqv. Liemh heh mv maaih daaih, yie wuov lomc zaangc zungv mv hiuv duqv ndie nyei jauv, Tin-Hungh zungv goux jienv mbuo. Taux naaiv daaih ndie-sai ndongc naaiv longx naaic, hnangv naaiv zuqc gamh nziex oc. Yie hnangv nor hnamv taux naaic hnangv oc. Tin-Hungh nyei waac naaic ninh orn taux mbuo ziex nyungc nyei, mbuo jiex jaa bungx hnyouv. Yie naaic gaax mbuo oc, mbuo siouc nyei sic naaic sinx mbuo sienx fim fai oc? Siouc liuz hoic mbuo hnangv. Sorng mbuo siouc nyei sic mv njaaux taux mbuo, mv sinx taux mbuo sienx fim, mbuo ndortv dongh mbuo siouc nyei sic. Mbuo mv haih yietc liuz ziangh oc. Mbuo mv haih yietc liuz ziangh naaiv baamh gen. Mbuo oix mingh gau tin-dorngh, mv baac meih mv daic, meih mv duqv mingh tin-dorngh oc, zuov taux Yesu daaih. Mv baac maaih deix mienh gamh nziex gau daic mv fungc oc. Yietc nyungc naaic mv oix daic nor, weic zuqc mbuo yiem naaiv seix zaangc aqv, mbuo haih zoux nyungc weic Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, haih yiem naaiv haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh nor, mv oix daic hnangv. Mv zeiz nor hnangv mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv haih daaih gorngv feix duqv yie jiex youz jiex sunx kouv deix, bun ga'naaiv congx deix yie, bun ga'naaiv zueiz congx deix yie, bun yie caux mienh juangc nyanc deix mbiauh huv mbiauh zueiz. Taux naaiv daaih naaic njien-youh haic, mv oix yiem naaiv nzuonx mingh diev kouv deix. Mv maaih haaix dauh gorngv oc. Taux tin-dorngh mv maaih dauh gorngv yie oix nzuonx mingh yiem baamh gen aengx kouv deix, zoux gong hnoi-hnoi zoux, hnoi diev kouv, mv maaih dauh lorqc. Haaix dauh gorngv zoux hiuv gorngv yie mv daaih nziouv deix oc. Yie njaaux nor hoc dauh mbuox Meiv-Guoqv jiu-baang oc. Yie gorngv mbuo mangc taux mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx nor. Yie gorngv taux naaic oc, nzuonx taux tin-dorngh nor, yie gorngv zoux hiuv ndongc naaiv hngongx, ndongc naaiv hngongx mv daaih naaiv nziouv deix oc. Haaix zanc butv baengc aqv, heuc Tin-Hungh zorc yie, heuc jiu-baang tengx daux gaux, ndongc naaiv hngongx. Ndongc naaiv hngongx oc, zinh ndaangc yie buangh zuqc mv nzunc baengc, yie gorngv tov Ziouv zorc yie, zorc yie. Gorngv Ziouv dorh yie daaih naaiv duqv duqv mi'aqv niaa. Weic zuqc mbuo mv buatc tin-dorngh nyei biauv hnangv mbuo horpc zuqc buatc nor. Baamh gen naaiv maaih ziex nyungc sinx mbuo, jaa sinx bun mbuo jaa ngorc Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc maaih wuonv nyei sienx fim. Mv baac mv oix bun Tin-Hungh sinx mbuo oc. Mbuo mv haih maaih wuonv nyei sienx fim mv bun Tin-Hungh sinx mbuo naaic. Mbuo mv haih oc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh sinx. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, mv zuqc sinx nyei sienx fim naaic mv haih wuonv, mv haih cing, mv haih dingc. Mbuo mv zeiz oc, dauh dauh Giduc mienh oc, maaih sienx fim fih hnangv, maaih sienx fim fih mbaengc, maaih sienx fim fih ndongc. Mv zeiz dauh dauh hnangv nor. Mbuo mv dungx hnangv mienv oc, sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei mv baac mv ei Tin-Hungh. Mv dungx hnangv daic nyei sienx fim nor, gorngv sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Ging-Sou naaiv Tin-Hungh gorngv ziex nyungc, mbuo nyei waac naaic gorngv daaih mv mengh oc. Ziouv gorngv, mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc. Mv baac Janx nyei waac, ninh mbuo Janx-Gikc nyei waac, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo faan daaih naaic gorngv, mbuo leih nqoi yie weic zuqc mbuo yiem seix zaangc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc, haaix jangx yie mv bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac, mv maaih Tin-Hungh nyei lingc nor, mbuo mv ziangh naaic. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv aqv. Mbuo ziangh naaic maaih deix mbuo gorngv mbuo sienx Yesu lorqc, mbuo ziangh hnangv mbuo mv sienx Yesu mienh naaic hnangv nor nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv tov Tin-Hungh. Hnangv Yaakopv gorngv nor, tov Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei sic sinx mbuo nyei sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Mbuo daaih bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Sienx fim naaic, sienx nzengc Ziouv gorngv nyei waac oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, Ziouv aac, se gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo sienx nzengc Ziouv gorngv nyei waac, yie mbuo sienx dingc Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv hnangv nor gorngv, yie mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, naaic sienx hnangv nor. Yie mbuo mv dungx zoux sic haaix jangx Ziouv mv bun Ziouv nyei waac, Ziouv mv bun Ziouv yie mbuo nyei leiz yie mbuo nor. Ziouv gorngv dongh nyungc mienh leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv ninh mbuo. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic, ziangh nyei maengc, haaix jangx Ziouv mv bun lingc, mv bun leiz mengh nyei mbuox ninh mbuo hnangv nor ziangh nor. Yiem naaiv norm baamh gen, Zaangc Diex, yie mbuo nyei sienx fim gengh mv dunh yunh. Yie mbuo sienx fim gengh mbungh mbungh mbienv mbienv nyei. Yie mbuo nyei sienx fim aac, qiemx zuqc hlo, qiemx zuqc henv yiem Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv longc ziex nyungc nyei daaih sinx yie mbuo nyei sienx fim. Yie mbuo laengz zingh Ziouv longc ziex nyungc nyei sinx yie mbuo sienx fim. Mv gunv Ziouv longc wuon-baengc, mv gunv Ziouv longc kouv naanc kuon naanc, mv gunv gorngv Ziouv longc mienh ging-borqc, longc mienv ging-borqc, longc hungh jaa ging-borqc, longc dangx douh dangx donx, longc haaix nyungc sic baac, weic bun yie mbuo haih tutv njiec, bun yie mbuo haih gueic njiec yie mbuo cing-borqc, gueic njiec hnyouv nyei cing-borqc yiem Ziouv nza'hmien. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen se caamx baav hnangv. Yie mbuo buangh zuqc nyei sic yaac caamx baav hnangv. Mv gunv yie mbuo buangh nyei ndongc haaix hniev yaac caamx baav hnangv. Zaangc Diex, jiex daaih nyei mienh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Yie mbuo buatc taux ih zanc maaih mienh buangh ziex nyungc. Yiem naaiv nqa'haav hingv yaac maaih mienh buangh ziex nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv tipv sienx fim bun yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv. Laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong. Kungx Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo nyei sienx fim haih wuonv. Zaangc Diex, yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac haih ceix yie mbuo nyei maengc wuonv yiem la'bieiv-baengh. Wuov nzunc hnoi se gorngv maaih wuom-laangc, maaih domh nziaaux, maaih ziex nyungc nyei sic, maaih nziaaux buonc daaih, maaih loz, maaih domh mbiungc-nziaaux, mv gunv maaih haaix nyungc sic taux yie mbuo nyei maengc, mv deix zungv sinx mangc gaax yie mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv fai maiv wuonv, mangc gaax yie mbuo ceix yie mbuo nyei maengc yiem haaix nyungc. Yiem naaiv nyei mienh, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx fim yaac mv fih hnangv. Maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei yiem ninh mbuo maengc. Yie mbuo buangh zuqc nyei mv fih hnangv, yie mbuo yiem nyei dorngx yaac mv fih hnangv. Mv baac yietc nyungc fih hnangv maiv goiv yienc, se Yesu Giduc. Ninh a'hnoi ih hnoi yietc liuz maiv goiv yienc. Yie mbuo haih kaux wuonv ninh, haih bungx hnyouv ninh. Yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz ninh mv duqv qangx daaih naaiv buoqc zaangc. Yie mv hiuv duqv weic haaix nyungc. Yie mv cai taux weic haaix nyungc. Yie mv laaic taux weic haaix nyungc. Yie mv hnamv taux gorngv zoux weic haaix nyungc. Mv baac yietc nyungc yie hiuv duqv cing nyei. Hiuv duqv cing gorngv Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo gorngv heuc mbuo, yie mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv bun ninh mbuo ganh haih zaah ninh mbuo ganh nyei maengc, bun ninh mbuo haih ginv nzuonx daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Laengz zingh yie mbuo haih duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Daux gaux weic yie mbuo ziex norm jiu-baang yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex norm dorngx corc mv gaengh duqv buoqc zaangc. Yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac maaih ziex norm jiu-baang corc mv gaengh duqv buoqc zaangc. Yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei laangz yie mbuo duqv gapv zunv buoqc zaangc. Tov Ziouv bun dieh norm dorngx nyei mienh, bun ninh mbuo jorm hnyouv, ngorc jienv oix nzuonx buoqc zaangc. Dongh mv duqv mingh gapv zunv buoqc zaangc nyei, tov Ziouv nyei waac yungz ninh mbuo, dorh ninh mbuo, ken ninh mbuo, bun ninh mbuo mv duqv tuix bouc, bun ninh mbuo mv duqv namx hnyouv, bun ninh mbuo mv duqv guangc guenx, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix mienh maaih mienh gox baengc, maaih deix mienh maaih hnyouv nyei baengc, maaih deix mienh maaih sin nyei baengc, maaih deix mienh maaih lingh wuonh nyei baengc. Yie sienx gorngv zueiz jienv naaiv mienh maaih ziex dauh, ninh mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix ninh mbuo zungv hnyouv mv henh yiem ninh mbuo maengc. Lengc jeiv nyei daux gaux weic ninh mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo yietc dauh mienh maaih yie nyei sic mv fih hnangv, mv baac yie mbuo yietc zungv haih fih hnangv nyei mingh tutv njiec yie mbuo nyei sic yiem Ziouv nza'hmien. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.